kaha je tani chwng je moncho khainani bagwi chwng ready khailai tongo. Tamni bagwi hwnkha khe miya o norok nukkhana je Runel sir phaikha oro bo, bo phai jaga rok naithangkha. Omoni yagulo chwngno bo saka je chwng oro o achukwi mano, je hunger strike phano wngmano, eba khe road block phano wngmano. Abo decision chwng saimaya, tamni bagwi hwnkha khe omo bubagrano sanai tamo khainai. Oke, bubagrani jototuk message maya sa, chwng omo hai samung khainai, eba khe chwng oro moncho phano khainai, ebo khe chwng oro road block phano wngmano, abo chwngbo tabuk sasuk maya kho. Tobe khe chwng message nasing tongo, tei chwng oro gathering khai tongo. Totkhonat judi kunu karone message phaikha, chwng omtwino hunger strike ba road block khaina nang hwnkhe chwng ombo khai mano. O decision no twiwi no chwng oro o jaga thai ma swnam laio. Tamni bagwi hwnkha khe chini interlocutor je chongnani hinwi borok kok rwmani je BJP haphang borok jora mote tak phano chwng kunu answer maya kho. O karone bubagrani message onusare chwng oro o ready wngjak, chwng bini nirdesh nai tongo, buphuru bo chwngno order rwno hinwi chwng oro kuthum laijak, omni bagwino. Tabuk sak jora bwswk rok borok bang ma jora kwrwi? Tabuk sak jora to chwng oro o 150 jon moto tongo, abo tabuk taibo phainai, chwng twrwk twrwk omo haino chwng choyawi tabuk sak nasing tongnai, jototuk chini message phaiyasa, bubagrani message phaiyasa, chwng obo haino tini oro tonglainai. Tini hwnkha khe oro sabo sabo muchungwi samung tangnai tongma bai tini YTF Motha bahai. Tini oro o YTF tongo, tei chini joto oro Tipra Mothani joto party khai tongnai, joto bubagrano hamjagwi borok bo logi rwino chwng jotono oro miliwi chwng kebo oro o nini mane parents party simi ya, oro sikla buma bodol borok bo phainai, bwrwi rok bo phai tongo, omo haino chwng miliwi chwng oro jotono kam khailainai tei nasing lainani message. Ani sinimung hwnkha khe.